sa indong mga cellphones, kunyaon po kamo sa laog kan simbahan, lalo na po kung mapuon na ang Santa Misa. Ikaduwa, pinapagirumduman po sa gabos ang mga health protocols, ugalion na padagos magsulot nin face mask, mag-obserbar kan social distancing asin mag-sanitize nin alcohol sa mga kamot. Ikatulo, sa aga na po ngunyan po ang formal na deklarasyon ki San Jose bilang co-patron kan sa tuyang parokya. Ikapat, igwa po kita nin free mass wedding sa maabot na Disyembre 8, 2021, alauna nin hapon. Ini po para sa mga mag-aragom na nag-iibahan na nin 5 taon. Namayo pa nin bendisyon kan simbahan. Sa maabot na Nobyembre 5, iyo po ang last day kan pagpalista. Ang kumpil kan mga mapakasal gigibuhon sa Disyembre 1, 2021. Ikalima, dai po muna kita nin misa sa sementeryo ngunya na pistang gadan nin huli po kan pandemya. Mapuon na sa Lunes, Nobyembre 1 hasta 9, ang misa novenaryo para sa mga gadan digdi sa simbahan. Gigibuhon alas 6 nin aga, asin alas 5 nin hapon. Pauna lang sa opisina ang mga sobre na nila aganindo kan mga pangaran kan sa indong mahal sa buhay. An sa tuya pong Santa Misa, ngunya na pagkaaga, idinodolot para sa mga minasunod na intensyones, para sa gabos na mga kalag, dolot ni Mr. and Mrs. Orlando Delgaco, para sa kaumawan ni San Jose asin Santa Maria, dolot ni Rosalind Dichoso Bersabe, para sa kalag ni Dionisio E. Francisco asin Ambrosia, dolot ni Mr. and Mrs. Estelito Agonos and family. Para sa gabos na mga kalag, dolot kan Bergantin STV family. Para sa kaumawan ni Nuestra Señora de Amargora, dolot ni Shirley Portugues Seed and family. Para sa gabos na mga kalag, dolot ni Mr. and Mrs. Ernesto Reyes and family, asin Mrs. Rosana de Redondo and family. Para sa kalag ni Corazon, dolot ni Mr. and Mrs. Rafael Dinero and family. Para sa kalag ni Domingo, dolot ni Herminia Protomartir. Pasasalamat, dolot ni Mr. and Mrs. Andrew Celebrado and family. Para sa kalag ni Restituto E. Lucio, dolot ni Artita Ceriza. Pasasalamat, dolot ni Anastasia Federes. Para sa kalag ni Domingo E. Maria Gregoria, Victorio E. Eulogia, Pablo E. Gloria, Petra E. Leopoldo, asin para sa sarong petisyon, gabos idinodolot ni Mr. and Mrs. Santos Susana and family. Para sa gabos na mga kalag, asin para sa kalag ni Lydia, dolot ni Canbernales family. Pasasalamat, dolot ni Ernesto Pentecostes and family. Para sa kalag ni Benedicto, dolot ni Loretta Lastrolio. Para sa kalag ni Hilario E. Maxima, dolot ni Evelyn Vasquez. Para sa kaumawan ni Nuestra Señora del Rosario, dolot ni Mrs. Paula Lubetania and family. Para sa kalag ni James Fell, dolot Canlanzuela family. Pasasalamat, dolot ni Marife Talangan. Para sa kalag ni Maximo E. Corazon, asin para sa gabos na mga kalag, dolot ni Proserpina Sain and family. Para sa gabos na mga kalag, dolot kan Hernandez family. Pasasalamat, dolot ni Orlando Bondilies and family. Para sa kalag ni Pio, dolot ni Arlene Almazan and family. Para sa kalag ni Vivian, dolot kan Nazareth family. Para sa gabos na makalag, dolot ni Kathy Lacson and family. Para sa kaumawan ni San Jose, dolot ni Asuncion Villalos. Para sa kalag ni Lucio Sr., dolot ni Mr. and Mrs. Lucio Pentecostes and family. Para sa kalag ni Lauro Sr., dolot Candorante family. Pasasalamat, dolot
Ninda Elizabeth Oleza, as in Mr. and Mrs. Sancho Sabio and family. Para sa kalag ninda Ignacio E. Margarita, Augorio E. Salome, Felipe E. Crispina, as in para sa sarong petisyon, gabos idinudulot ni Mr. and Mrs. Sancho Sabio and family. Para sa gabos na mga kalag, dolot ni Leticia Paha and family. Pasasalamat dolot kan mga minasunod. Edwin Dacles and family, Hazel Llanes, Amado Daza and family, as in Imi Pacardo Villarreal. Para sa kalag ni Araceli, dolot ni Ani Razon. Para sa kalag ni Patricio Senior E. Gregoria, dolot ni Mr. and Mrs. Macmac Derecho and family. Para sa gabos na mga kalag, dolot ni Mr. and Mrs. Jose de los Santos and family. Pasasalamat, dolot ni Richel and Raquel Bicaldo. Anastasia Fideris, as in Augustin Rico Oxiano. Para sa kalag ni Esther, dolot kan Holy Cross Parish. Para man sa kalag ni Esther, dolot kan Nabua High School Class 58. Para sa kalag ni Amador, asin Dalmacio E. Laura, dolot ni Ching Ovida and family. Pasasalamat, dolot ninda Mrs. Carmen B. Haber and family, Bicaldo and Saraspi family, Carmen Dina B. Haber, Mr. and Mrs. Julius T. Malyari and family, Mr. and Mrs. Jose Bernie V. Haber and family, Mr. and Mrs. Salvador Ani and family, Mr. and Mrs. Tony Lanuza and family, Julian Abanes, Bihilda Caporado, San Esteban Barangay Council, Elizabeth Oleza, Amy Bermido, Celeste Lingado, Mr. and Mrs. Amado and family, as in Mr. and Mrs. Edwin Dacles and family. Para sa sarong petisyon, dolot petition mass para sa successful operation, dolot ni Ivy Aguado. Para sa kaumawan ni San Jose, dolot ni Mrs. Bernardita Salvadora. Para sa kalag ninda Abelio, dolot ni Concepcion Lanusga, Angelino E. Romeo, dolot ni Ame Bermido, Braulio E. Juan, dolot ni Esperanza Bandol. Para sa gabos na mga kalag, dolot ni Mrs. Leticia Paha and family, as in Hazel Llanes and family. Para sa kalag ni Dominador, dolot ni Ami and Hernandez and family. Para sa kalag ni Cherry Vic, dolot ni Mr. and Mrs. Salvador Ani and family. Para sa kalag ni Leti E. Honoria, dolot ni Elpidio Rule. Para sa kalag ni Lucio Jr., dolot ni Mr. and Mrs. Lucio Pentecostes and family. Para sa kalag ni Mario E. Julio, dolot ni Mrs. Leticia Paha and family. Para sa gabos na mga kalag, dolot ni Hilda Caporado, as in Ami Bermido. Misa Laudate, dolot ni Ami Bermido. Para sa kalag ni Pio, dolot ni Arlene Almazan and family. Para sa kalag ni Prisco E. Virginia, dolot kan Parcero family. Para sa kalag ni Stephen Carl, dolot ni Graciano Owares. Para sa kalag ni Chodora, dolot ni Mr. and Mrs. Guillermo Penetrante Jr. and family. Pasasalamat, dolot man ni Mr. and Mrs. Guillermo Penetrante Jr. and family. Para sa kalag ni Chien Williams, dolot ni Juvie Deninia Williams. Para sa gabos na mga kalag, dolot ni Gloria Udavar. Asin pasasalamat, dolot ni Juvie Dinero.
Diyos marahay na aga po giraray sa Indogabos mga tugang. Kamuotan ang Diyos asin kapwa, siring sa pagkamuot sa sadiri. Ini ang harigi kan gabos na togon, sosog sa Ebanghelyo. Sa selebrasyon kan Eukaristiya niyato ngunyan, mahihinan yugon niyato ang pinakamahalagang katukduan ni Jesus, ang pagkamuot sa Diyos asin sa kapwa. Ang mga santos, iyo ang mga modelo sa pag-utob kantogo na ini ni Jesus. Sa herarkiya nin mga banal, si Maria asin si Jose, iyo ang mga nangengenotan sa ngaran nin pagkamuot asin pagigindayupot sa mahal na Diyos. Sa liturhiya niyato ngunyan, masasaksihan niyato ang opisyal na pagdeklaraki San Jose, ang mabinion na esposo ni Maria, bilang ikaduwang patron kan satuyang parokya. Sa pagtatapos kan bulan kan Santo Rosario, asin sa pagrumdom kan taon ni San Jose, sa tuyang minimidbid si San Jose bilang dayupot na katuwang ni Maria sa misyon kan simbahan. Kita nagtutubod na mayong deboto ni Virgen Maria, ang bakong deboto ni San Jose. Ang selebrasyon po niya ngunyan, pamamayuhan kan sa tuyang ginagalangan na Arsobispo kan Cáceres, Reverendissimo Rolando Octavos, Joven Tria Tirona, OCD-DD. Kaibahan ang mga kapadean, digdi sa satuyang parokya. Matindog na po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Kaming kalilimutan, patriyan nga naming mahal. Ike Joseph, magtungay San Jose. Ike Joseph, magtungay San Jose.
manunubos at gabay sa sa aming pahandubay. Silayan kami ng kabanalan kaysa iyong katipan. Ikaw, Joseph, magtubo kay San Jose. Ikaw, Joseph, magtubo kay San Jose. Sa taong inaalay sa karangalan, na pagtinyas mo pagmamahal. Lingunin mo kami ng isang banal, kaming tanang simbahan. Ikaw, Joseph, magtubo kay San Jose. Ikaw, Joseph, magtubo kay San Jose. Magtubo kay San Jose. Sa ngaran kang Ama, asin kang Aki, asin kang Espiritu Santo. Amen. Ang katulinungan, mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Matukaw po ang gabos. Mga tugang, ngunian, babasahon, kan sekretaryo kan arsobispo, Reverendo Padre Jerome Pelagio, an opisyal na kasuratan sa pagdeklarar ki San Jose bilang ikaduwang patron kan satong parokya. Declaration of Installation of Saint Joseph, husband of Mary, a secondary patron of the Holy Cross Parish, Nabua, Camarines Sur, Philippines. In line with the provision of Canon 1186, asking the Church to promote true and authentic cult of saints, by whose example the faithful are edified, and Canon 392, I, Most Reverend Rolando J. Triaterona, OCD, DD, by the grace of God and favor of the Apostolic See, Archbishop of Cáceres, hereby install Saint Joseph, husband of Mary, a secondary patron of the Holy Cross Parish, Nabua, Camarines Sur. This decree is enacted for the following historical, pastoral, and liturgical reasons. First, that after inquiry among the Parish Pastoral Council and religious organizations, as well as to foster sanctification of the people of God, the Parish of the Holy Cross, Nabua, Camarines Sur, desires to have another secondary patron under the patronage of Saint Joseph, husband of Mary. Second, that this collective aspiration springs from the idea that there was already an existing devotion to him in the parish, glaring proofs of which were the presence of an age-old image of Saint Joseph in the retablo of the altar and the existence of two organizations in the parish, namely Cofradia de San Jose and Saint Joseph Association. Third,
that the parish community elected the said patron saint on the idea and consideration that he is the protector and husband of Mary. Henceforth, he is nearest to her heart. Fourth, that the present and challenging experiences due to the pandemic enabled many parishioners to turn to Saint Joseph for help, trusting in his powerful intercession, being known as faithful protector and generous provider of the Holy Family, and having been revered also by the Universal Church as its patron. Fifth, that in the desire of the faithful to celebrate fittingly the Jubilee of St. Joseph this year, 2021, the above-mentioned designation promotes and enriches true and authentic devotion of the faithful to be the revered patron of the Universal Church, St. Joseph. The feast of St. Joseph the Worker and husband of Mary, a secondary patron of the Holy Cross Parish, Nabua, Camarines Sur, is to be celebrated every 19th day of March and 1st of May. Given at our Chancery, City of Naga, Republic of the Philippines, this 31st day of October in the year of our Lord 2021. Signed, Rolando J. Triatirona, OCD DD, Archbishop of Cáceres, and Reverend Father Darius S. Romualdo, JCD Chancellor. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos. Mga tugang, maugmanyatong sa baton ang satong ikaduwang patron na si San Jose, sa dakulang kaugmahan asin pag-ako sa iya. Kitagabos, magbabayway kan satong mga panyo. Manunubos at gabay, San Jose aming pahakluban. Silayan kami ng kabanalan, kaisang ng pag-ibang. Sa taong inaalay sa karangalan, na matimyas mong pagmamahal. Lingunin mo kami sa lusang banal, kaming tanang simbahan.
panangutan niya mong arsobispo, ipinipresentar ko sa imo ang imahen ni San Jose, ang ikaduang patron kan sa mong parokya, tanganing iintunar asin sa muyang pagpamibian. Namumutan kong mga tugang sa indong dinaradigdi ang imahen ni San Jose, hagadon niyato ang sa iyang danay na pangataman asin pamibi, tanganing danay kitang rani ki Jesus asin antabayan kita bilang sarong parokya. Mag-urupak po kita bilang tanda kan sa tong maugmang pag-ako. Ngunyan, sa tuyang hagadon, ang danay na pagtabang kan sa tong ikaduang patron si San Jose. Pangengenotan kan sa tong namumuta na kura paroko, ang pagpamibi sa satong ikaduang patron. Maluhod po ang gabos para sa pagpamibi. Pamibi ki San Jose, sa imo kami minapaalaw, umamurawayo na San Jose, sa taho kan sa muyang pagtios asin kasakitan, minasarig asin minaarang, nasangkuban mo kami kan sa imong pangataman asin pagsurog, siring sa ginibo mo kay Birhen Maria, asin sa iyang umboy na Seso Kristo na samong kagurangnan. Sa mapakumbabang buot, nagngangayo-ngayo, nalilingyon mo kami kan sa imong mga matang maugayon asin mahirakon. Tabangi man kami na makamtan niya mo an panuga na pamana na bunga kan pagsakit asin pagkagadan nin kagurangnan. Urog ng papagmangnong parabantay kan Sagrada Familia, surugaman kami na sa imong mga devoto. Huli sa imong paarog, malabanan mi man lugod ang mga padagka ning kasalan asin karatan. Ikalugod ang maginyamong kalasag sa oras kan samuyang pakipaglaban sa kapangyarihan ng kadikluman. Huli sa imong tabang, makamtan lugod niya mo ang banal na pagkabuhay asin maugmang pagkagadan. Danay na antabayan asin pasunodon mo lugod kami sa tunay na dalan na magdadara sa mo, pasiring sa kamurawayan na daing katapusan duman sa langit. Amen. San Jose, patron kan bilog na simbahan. Ipamibi mo kami. Matindog po ang gabos, asin bilang tandakan sa tong maugmang pag-ako sa satong ikaduang patron, San Jose, durungangan niya tong umawon ang kagurangnan sa pag-awit kan Gloria. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan.
Tugang mga aki, kaiba sa mga intensyon na binasa, ang misang ini dinodolot ko para sa gabos dindong intensyon, espesyalmente para sa karahayan kang salud kang indong mga pamilya. Ido ko ang payo, mamibig kita, O Diyos na makakamhan, asin may herakon, naginikanan kang atang, tanganing maninigawasin makangalas, na mapaglingkod sa imong mga parasunon. Warasan sa mo namimibig kami, dadaing kaulangan kaming magidali pasiring sa imong mga panuga. Huli kay Jesucristong kagurang naniyama sa imong aki, na kaiba mong nabubuya sinagakate, sa pagkasarokang Espiritu Santo, Diyos sa kabos na kapanahonan kan mga panahon. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. Sa enot na babasahon, pinapahayag ni Moises ang manunungod kan tinaong togon ni Diyos. Himateon niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Deuteronomio. Si Moises nagsabi sa banwaan, matakot ka sa kagurangnan mong Diyos. Utuba ang gabos na tugon, asin kabutan na itinao niya sa indo, sa imong mga aki, asin makuapo. Utuba sa gabos na aldaw, nin sa imong buhay, nganing humalawig ang sa imong mga aldaw. Danguga Israel, asin tandaan mo, nganing ika magurog asin magdakula, siring sa panuga sa imo, nin kagurangnan, Diyos nin sa imong mga magurang, panuga na itatao sa imo ang daga, na nagbubulos nin gatas asin tangguli. Danguga Israel, an kagurangnan tang Diyos, iyo sana an kagurangnan. Kamutan mo ang kagurangnan mong Diyos sa bilog mong puso, bilog mong kalag, bilog mong kusog. Isurat mo sa imong puso ang mga tataramon na ini na ipinagbubuot ko sa imo ngunyan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsoryo ang simbagpo, namumutan taka kagurangnan sa kong kusog. Namumutan taka kagurangnan sa kong kusog. Namumutan taka kagurangnan sa kong kusog, sa kong gapo, sa kong paalawan, sa kong paratubos. Namumutan taka kagurangnan sa kong kusog. An sa kong Diyos, gapo na sa kong paalawan, sa kong kalasag, sa kong katabang, sa kong pailihan, maninigo sa kagurangnan ang gabos na kaumawan. Kung ako minaapod, iliniligtas ako sa mga kalaban. Namumutan taka kagurangnan sa kong kusog. Mabuhay ang kagurangnan sa kuyang paalawan. Pag umawon ang Diyos na sa kuyang kaligtasan, dakulang mga panggana, itinaon niya sa iyang hade. Pagkamuot, ipinahiling niya sa iyang linahidan. Ki David asin sa iyang mga kaakian sa panahon na daing kasagkoran. Namumutan taka kagurangnan sa kong kusog. Ang pagdolot ni Jesus kan sa iyang buhay, ang pinakaurog sa gabos na dolot. An sa iyang pagdolot, iyo ang nagdara kan tunay na kaligtasan. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat sa mga Hebreo. Igwa kaidto nindakul na mga padi, huli ta sa kagadanan sindagabos natatakot. Alagad si Kristo, huli ta sagod pa man nagdadanay an sa iyang pagkapadi,
daing kasagkoran. Kaya siya sagkod pa man, igwanin kapangyarihan sa pagligtas, huli tadanay niya kitang ipinapamibi. Kita gabos minadulok sa Diyos, huli sa iya. Siring kaini, an padi na angay sa tuya, banal, daing sala asin daing digta, daing kabilang sa mga parakasala, iniitaas sa ibabaw nin kalangitan, padi na dai nagkakaipong magdulot nin atang aroaldaw, siring sa ginigibo kan ibang mga padi, para sa saindang sadiring mga kasalan, asin man para sa mga kasalan nin banwaan. Ini makasarong ginibo niya, kan inatang niya an sa iyang buhay. Antugon minagibo nin mga padi, mga tawong pano nin kaluyahan, alagad an panugan na sinumpaan, na masangli sa tugon, ginibo an aki na pading banal, sagkod paman. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matundog na po ang gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. An kagurangnan mapasaindo. Pagbasa kan Ebanghelyo, susog ki San Marcos. Sarong eskriba na naghihinanyog kan orolay, pakahiling na marhay ang simbag ni Jesus, nagrani asin naghapot. Arin an enot sa gabos na tugon. Si Jesus nagsimbag, an enot sa gabos na tugon, iyo ini. Magdangog ka, Israel, an kagurangnan sa tong Diyos, saro sanang kagurangnan. Kamutan mo ang kagurangnan mong Diyos sa bilog mong puso, bilog mong kalag, bilog mong isip, asin bilog mong kusog. An ikaduwa, iyo ini. Kamutan mo ang kapwa, siring kan pagkamuot mo sa imo. Daing tugon na urog kadakula kaini. An eskriba nagpahayag, tamaan sa imong simbag, maestro. An kagurangnan saro sana asin daing iba. An pagkamuot sa iya sa bilog na puso, bilog na isip, asin bilog na kusog,
asin ang pagkamuot sa kapwa, siring sa pagkamuot sa sadiri, ini orog na mahalaga kisa gabos na atang o dulot. Nahiling ni Jesus na mahusay asin malinaw ang pahayag kan eskriba, kaya nagsabi sa iya, "Bako kang harayo sa kahadean ni Diyos." Pakatapos, dainin ng ahas na maghapot sa iya. Marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Padagos po kitang magtindog para sa pagbindisyon, asin kita po mapangoros. Matukawang gabos, giraray, Diyos maray na aga, kaninyong amin mga tugang, Diyos maray na aga sinugabos. No? Salamat, thank you Father Albert sa pag-invitar sa ako sa importanteng asin historical na okasyon ini sa buhay kang Indo Parokya. Nangonyan, itinatalaga niya to ang satong secondary patron, si Saint Joseph, si San Jose. Giraray, makusog na orapak sa ang satong secondary patron. Mga tugang, nailing niya tungon yan, ang imahen o image, statue of Saint Joseph, na kinakaputan niya ang sarong baston na sa dulo may burak na lily. Madalas naisip niya to, yung lily symbolizes the virginity of Saint Joseph. Pero may mas mararong pang kahulugan, mga tugang, ang burak na yan. Ang liling yan, nagtataw sa to kang mensahe na si San Jose sa sayang buot na pagkatao, as a good man, as a real man, ang iyang puso ay malinig. He has a clean and pure heart. Yan ang simbolo kang lili. Diba sinabi ni Jesus, "Blessed are the pure of heart, for they shall see God." Tadaw, why? How come malinig ang puso, isip, ang spirito ni San Jose? Enot, dahil si San Jose, sarong taong panukang pagtubod sa kagurangnan. Saint Joseph is a man of faith. Siring man ang sayang pagtubod, ipinapahiling niya paagi sa sayang buhay pamibi. He expresses his deep faith through his prayer life. Buhay pamibi, dailang prayers. Tayo kasi mahilig sa prayers, wala naman tayong prayer life. Ibig sabihin kang prayer life, ang buong buhay, sarong pamibi, sarong pag-omaw, sarong paghagad kang pagkahera kang Diyos, sarong pasasalamat. Our lives are meant to be prayer life, prayerful life. Dahil lang kita nangangadji o nagpapamibi, pag may igwa kitang mga problema sa buhay, may gusto kitang hagadon sa kagurangnan na mga bagay. No. The prayer that will make us strong, pure of heart, is a prayer that springs from faith. At aram niya to na ang pagtubod,
Di man ini aksyon kang utak o isip. Di man ini pag-memorize kang Ten Commandments o tugon kang simbahan. Ang pagtubod, ini ang pagdolot kang buong sadiri niya to, our whole self. Ang pagtubod, ang pagdolot kang buong niya itong pagkatao sa kagurangnan. Faith, sosog sa turo kang simbahan, is the outmost self-offering of every person to the living God. Kaya nga, kung ikaw ay nagtutubod sa buong mong pagkatao, entonces, ang pagpapahiling kang pagtubod yan, dapat mahiling sa imo, paagi sa imong prayer life, not just prayers na ginigibo mo pag meron kang mga kaipuhan sa buhay. Kaya nga, kung tano kita, nagmamata, pagbata niya to, may kaipuhan na, magpamibig kita. Before we do our work, we pray. Before we eat, we pray. Before we rest, we pray. Bago kita magdesisyon, magpamibig kita. Kapag ginigibo niya ito yan, mga tugang, nasasanay kita. It becomes then a habit that life becomes prayerful. Prayerful. Yan, mga tugang, ang buhay ni San Jose. Paano kang pagtubod? Paano kang pagpamibi sa kagarangan? Amen? Ikaduha, ang lily symbolizes ang sayang pagiging dayupot, fidelity to God. Si San Jose, sarong taong inutob niya, he obeyed the will of God. Aran niya itong sayang istorya o mga narrative sa Ebanghelyo, naman na lain ang mga problema na mamatian kang mahal na birhen asin ni San Jose, asin kang umboy na si Jesus. Mga naging refugees sila. Nag-iskapo sinda sa mga threats of death. Hinaharasman sinda. Wanted sila. Pero sa kabila no, mga tugang, salamat sa pagtubod ni San Jose, sa iyang pagiging makusog na tao, pagiging dayupot, pagtiwala sa kagarangan, inako niya, inutob niya ang tugon kang Diyos. Inutob niya ang kabutan kang Diyos. Tayo siya natakot. He has such a deep trust and confidence in the power of God. Kaya tulos-tulos, ginigibo niya ang mga mandatos, ang mga tugon kang Diyos. Kaya malinig ang kanyang puso. It is only a clean and pure heart that can truly obey God. Sa buhay na ito, mga tugan, minsan, ang daming mga bagay sa puso niya ito. Ang daming mga negative feelings, mga negative desires, worldly desires, envy, greed, selfishness. Kaya ang puso natin harayo sa pagiging sarong pusong malinig. Entonces, kita nagluluya. We become weak. Our hearts are no longer strong. Kasi paano ng mga negative feelings, evil feelings. Kaya tuloy, mayo kitang pusong makusog para maging masunod-sunod sa kagurangnan. Paagi sa pamibig, pagtubod, nalilinig ang sa itong puso. At kapag dinudulot niya ito sa itong puso sa kagurangnan, duman niya ito na mamatayan ang kakusugan kang sa itong puso, kaya andam kitang harapin ang mandayin-lain na challenges sa itong buhay. And that was his life. Do you think St. Joseph could face all the challenges he had to confront kung man siyang spiritong makusog, pusong malinig? Kung di man siya sa taong dawiyupon sa kagurangnan? No. Kaya pinapagaramdom sa ito, mga tugang, ang importansya
Na kung gusto nato makaigwa kang malinig na puso, dapat andam kitang maging masunod-sunod, obedient to the will of God. One time, sabi ko nga sa homily ko, minsan kasi, pinipili lang natin. We just choose whatever we want to follow. Yung lang mga bagay na nagtatao sa to kang convenience. Pero sa mga bagay na talagang sinasabing, pag ginawa mo ini, it involves sacrifice, ay atras na kita. Di kita ready ibuhon. No. Let us not choose what to obey, but let us obey and give ourselves to Almighty God. Amen? At ikatulo, mga tugang, ang lili nagpapailing sa sato, kang sarong taong nagdolot kang sa iyang buhay para magibo ang kabutan kang Diyos. He offered himself at the service of God as a protector of the Holy Family. He stood as father to Jesus. Ganyan mga tugang, sa manlaylain na hamon sa kanyang buhay, ipinailing ni San Jose na andam siyang magdolot kang buong buhay. And how do we translate this? Anong aplikasyon ini para sa sato? How do we dolot ang sa buong buhay natin, especialmente sa panahon niya tungon yan, dahil lang kan pandemya, kundi sa konteksto ngunyan kang eleksyon, o konteksto ng kahirapan, kasakitan sa buhay. How do we translate this? Dahil lang kita dapat magkaigwa kang malinig na puso. Pero dapat kita may kaipuan na magiging mga instrumento, mga apostoles, mga paratukto sa satong mga tugang. Na may kaipuan dapat malinig ang satong puso because today, sa panahon niya to, kadakul-dakul ang taong gustong lasunin. People who try to poison our minds, to poison our hearts. Yan ang sakit kang sa tong lipunan ngayon. Sabi nga sa Ingles, toxic environment. Nakakalason. Alam natin lahat yan. Nagkalat ang fake news. Binabaligtad ang kasaysayan. Yung masamang naganap doon, ipinapakitang hindi masama, kundi mabuti. Yung mga taong nagnakaw noon, pinapakita mga santo, santa sila ngayon. Kapag dahi kita andam, madali kitang lamunin kang kasinungalingan, kang mga kadikluman na iyan. To have a clean heart is not only to rejoice for that blessing, but to fight, labanan, kontrahin, ang gabos na bagay, ang gabos na tao na naglalason sa kaisipan, sa puso, kang balwaan, especialmente kang sa tong mga kabataan. Remember, Saint Joseph protected a baby, a child, a youth. Yan din, mga tugang, ang satong katugdan. Today, we have to protect our young generation, our children, our youth, na easily, ang dali, nilalason ang sa indang mga pag-iisip, ang indang mga pananaw. Ang teknolohiya, imbes na maging instrumento para kita mag-progress, susog sa kabutan kang Diyos, ano nangyayari? Ang teknolohiya ginagamit para sira, wasakin ang isip, ang puso kang tao. We must fight and reject that. In other words, di kita pwedeng maging komportable na, ay, ang puso ko malinig, wala na akong pakialam sa iba. No. Sabi nga, kapag ang puso mo malinig, makusog ka. At kapag makusog ka, inapudang kang para ipaglaban ang mga nagluluya.
to fight for the helpless and the hopeless, to fight for the weak. Yan mga tugang, ang satong namamatayan sa panahon natong ngunyan. Kaya we must be vigilant as Saint Joseph was vigilant. We must be strong as Saint Joseph was strong. And we must be on the side of truth and purity as Saint Joseph was on the side of truth and purity. Kaya nga mga tugang, tamang-tama sa panahong ini na kita giraray hinahamon dahilan ng pandemya, kundi kang itong toxic environment na namamatayan niya to, we need a model. We need someone to remind us to have faith, to pray at all times, to be obedient to the laws of God, and above all, to be courageous and generous to give ourselves for what is noble, what is true, and what is good. Kaya nga mahilig niya ito mga tugang, sa Saint Joseph, dahil lang yan for our piety. Parang religious, nice feeling. No. But Saint Joseph was a real man, involved sa mga events kang kanyang istorya. So like Saint Joseph, with our faith, let us be involved and engaged in our particular situation and history, and we should be engaged. Paano kang pagtubod, paano kang pagpamibi, especialmente magpagiging masunod-sunod sa karangalan. Amen? Kaya mga tugang sa aldaw na ini, kang sa to kaugmahan, siriman pasasalamat sa Diyos sa pagtao sa sato, kang akin secondary patron Saint Joseph, padanay ang satong pag-umaw pasasalamat sa iya, siringman, come, ite, let us go to Saint Joseph, our inspiration and the one who will teach us to love God with all our hearts, mind, soul, and strength. Ura pa kanya to mga tugang ang sa itong pitakasi. Matindog ang gabos. Magusok tabi, makantang gabos. Sa pailing niya to ang sa itong buhay na pagtubod.
Mga tugang kay ba ni San Jose, sarong lalaking orog na matanos asin maimbod. Idulot niya to bilang sarong pamilya, an sa tuyang mga kahagadan sa Ama, sa lambang pag-aarang, sa bihunta, makusog tabi, kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamili. Tanganing ang simbahan na naglalakbay, mag-alok sa mga tawo na baguhon ang sa indang buhay, huli kan maimbod na pagsaksi kay Kristo sa tataramon asin sa gibo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamili. Tanganing siring ki San Jose, ang mga namamayo kan gobyerno, dai magkulang sa pag-utob kan sa indang katungdan, na paurugon ang karahayan kan sa indang mga nasasakupan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamili. Tanganing ang mga mag-aragom, mabuhay na may pagkauruyon, huli kan sa indang pagtiwala, asin pagsabot sa lambang saro. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamili. Tanganing ang mga nag-aataman kan mga naghehelang, mga gurang, mga biyadi, mga nagsosolo-solo, asin mamundo, mapakusog sa saindang marahay na gibo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamili. Tanganing sa tabang kan pamibi ni San Jose, ang mga gadan, mag-ugma sa katuninongan kan Diyos sa langit sa kudpaman. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamili. Idolot niya tungon yan mga tugang ang satong mga personal na intensyon, siring mang intensyon o family concerns. Langit nun na Ama, sa madunong na pangataman asin sa tabang ni San Jose, warasan ang mga hinahagad mi sa pagtubod, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan Eucharistia.
Magpamibi kamo mga tugang tanganing ang sako asin sa indong atang, maako manlugod kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, ining sakripisyo maging malinig na pagdulot sa imo, asin para sa mo, banal na biyaya kan pagkaherak mo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaasan mga puso. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Totoong maninigawasin dapat matanos asin nakaliligtas na danay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na din kasagkoran, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Ta sa pagkamundag, binago niya ang daan na buhay din tao. Sa pagtiyos, pinara niya ang sa mong mga kasalaan. Sa pagkabuhay liwat, halos sa mga gadan, binugtak niya ang agihan pasiring sa buhay na daing kasagkoran. Sa pagsakat sa imo, Ama, binuksan niya ang mga pinto kan kalangitan. Kaya kay bakan kadakul-dakul na angheles asin santos, nagaawit kami kan himno ning kaumawan, daing tapos na nagsasabi. Makusugtabi, makatanggabos, let us sing together and aloud. Yung mga nasa harong, makanta kitanggabos. Magluhod po ang gabos. Kagurangnan, ikanagadang dabanal, burabod din gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala kan ambon kang semong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya na surugaring nabuot, pinasaluwiban sagkod sa pasyon, nakuhaning tinapay, asin pagpasalamat binak ini, asin itinao sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, ta ini ang sakuyang hawak na idodolot para sa indo.
siring man, pakapamanggi, pagkuha niya maning kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa siya mga disipulos ng sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini. Ta ini ang kalis kang sakuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakul sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuho nindo sa pagromdom sako. Misteryo kan pagtubo. Kaya kami na nagroromdom kang sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan kan tinapay ning buhay asin kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapakanigo mo na mga tubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimaherak kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsaroroon kan Espiritu Santo. Giromdom mga kagurangnan an sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Sa hingman girom dumas sa imong pagkaherak ang samong matugang ang nagturog sa paglaom kan pakabuhay liwat. Sinanggabos na mga kadan. Dangan ako asinda paliwanag kan sa imong lalawagon. Eraki kami gabos na mimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina ng Diyos. San Jose siyang esposo, kan mabanal na apostoles ininggabos na santos, na kaitupan nakapagaya-gaya sa imo. Magkani gumagin kahiras kan buhay na dahing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli kay Jesu Kristo na sa mong kagurangnan. Huli sa iya sin kay baniya sin sa iya. Sa imo Diyos samang makakamhan, kasarukan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Ang gabos, masimbat. Tindog po. Mga tugang, ang kagurang ng Diyos, panok ang pagkamot sa sato. Kaya sa tukdo ni Kristo, apudan niya to ang satong kagurang ng Diyos, Ama niya mo. Ama niya mo, dayao sa langit.
pabanalo ang ngalan mo. Magdato ang kahadean mo, magyari ang buot mo sa dagat, ninsiri sa langit. Ansa mo kakanon sa ruwalda, itaong mo sa muya-muya. Asin patawanon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin are kami magdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niyamon katoninongan. Tanganing kaming natabangan kang sa imong pagkaherak. Magindane nataling ka sa kasalan. Asin man ligtas sa gabos na kapuri sa Juan. Mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaw masin pagdaton, kan sa mong paraligtas na si Jesu Kristo. Ulitan Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katoninongan iwinawalat ko sa indo, ang sakong katoninongan itinataw ko sa indo. Hare paghilingan sa mong mga kasalaan, kundi ang pagtubod kang sa imong simbahan, asin papagkanigawa na siya mapatoninong, asin magkabarunyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katoninongan kan kagurangnan, danay na mapasaindo. Magpatinarauhan kamo nin katoninongan. Peace to all of you. Peace to all of you. Let us sing together and aloud. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere Agnus Dei,
Magluhod po ang gabos. Uya ang kordero kan Dios, uya nagpapara, kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga idapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sa naasinan sa kong kalag maoomayan. Mga tugang, makumunyon kita for a short while in silence, silensyo. Choir, di muna kita makanta, okay? So sa komunyon, silensyo kita, akowa niya to si Jesus, magpamibig kita sa iya, magpasalamat sa iyang presensya, i-después makanta kita. So mantener niya to ang holy silence during communion. Thank you. 2 lines at the center, please.
Patindog po ang gabos. Idugo ang tayo. Mamibikita. Kagurang nan namimibi kami, ang gawe kang semong kusog magurog sa mo, tanganing nabasog kang mga langit no na sakramento, kami maandam huri kang semong balakog, na nagkamit kaining mga panugan, huli ki Kristo, sa mong kagurangnan. Isusunod po niya to ang gawe inin pagdusay ki San Jose na pangangenotan ni Brother Shefren John Militante. Maluhod po ang gabos. Inaapudan mo po si Brother Cloyd Varela, Bren Darnell S. Campo, asin si Sir Emerlita F. Eclarinal. Gawin nin pagdusay ki San Jose. Umawon ka, San Jose, bantay kan paratubos, esposo kan mahal na Birhen Maria, itiniwala sa imo kan Diyos Ama, an sa iyang bugtong na aki, ikaan nagin handigan ni Maria, sa kaibahan mo, nanitawo si Kristo Jesus, kasaro kan kagurangnan tang Jesus, asin an mahal na ina, irinurokyaw kanya mo sa udok na pagkamuot, asin pag-umaw, pinipili mi ika ngunya na aldaw, na magin sa muyang ama, sa muyang bantay, asin sa muyang parasurog. Itinugot sa samo kan Diyos Ama, na ipag-ugma ining taon, na itinalaan sa pagrupyaw sa imo. Dangan sa maugmang ika-500 na anibersaryo, kan pagtubod Kristiyano sa samuyang runa. Sa mapagpasalamat na puso, minimidbid mi ika, bilang sarong dakulang balaog kan Diyos, sa samo na magin samuyang katuod, para tokdo, panalmingan, asin para sorok sa taon na ininin jubileo. Minadulok kami sa imo, na kami man pabanalon, ang simbahan sa Pilipinas, ang samong mga dioceses, mga parokya, asin mga pamilya, sa pagkamuot asin pangataman mo bilang ama, pinaghingwahan asin pinapusog mo ang buhay kan banal na pamilya sa Nazaret. Mapakumbaba kaming nakikiulay sa imo, nang bendisyonan mo man ang gabos ming mga gibo, asin tabangi sa pagbilog kan simbahan, ang hawak ni Heso Kristo, sa maimbod na pagtubod, maludok na pagkamuot, asin daing sagpod na paglaom sa mamamuton na ama. Danay kang andam sa paghinanyog, asin pagutob kan kabuutan kan ama, asin ilinikay si Jesus sa gabos na katibaadan. Ilikay mo man kami sa gabos na peligro, na magraraot sa mga kabansayan, asin katukduan kan ebanghelyo, sa samuyang banwaan. Surugon mo kami, mantang nakikipaglaban kami, sa mga moral asin pisikal na kakundian, kan samuyang sosyudad. Idinudusay niya mo sa imo, ang samuyang mga pag-arang asin kamawotan, na magdadara sa muya sa kaligtasan. Idinudusay niya mo sa imo ang samong mga pamilya, asin ang gabos na mga ama, na sindaman lugod, magin maimbod sa saindang bukasyon, bilang mga panalmingan kan pagkamuot kan ama sa langit. Idinudusay niya mo sa imo ang gabos ming gibo, nin pagtabang sa samuyang mga tugang sa saindang pagsakit. Sa imo, San Jose, sunod kay Jesus asin ki Maria, idinudusay niya mo ang samuyang hawak asin kalag. Kaibahan ang gabos kung ano kami asin gabos na yaon sa samuya. San Jose, ipasaksi mo man sa mo, ika bilang ama.
giyahan kami sa dalan kan buhay, hagadaman para sa samo an balaog, an pagkaherak, asin kusog nin buot, asin surogon mo man kami, sa pakilaban sa anuman nakaratan. Amen. Matukaw po ang gabos para sa mensahe nin pasasalamat na itatao sa tuya kan sa tuyang pura paroko, Reverendo Padre Albert S. Orilio. Diyos maray na ramrag kaninyo ngamin. Maray na ramaragman po. The color of the day is green to symbolize Saint Joseph, our secondary patron. Ang aldaw na ini, October 31, sarong makasaysayan na aldaw, huli sa pagtatapos kan bulan ni Santo Rosario, asin sa laog kan taon ni San Jose, sa tuyang inako asin minidbid siya bilang sa tuyang ikaduang patron. Durante kan sa tong sarong bulan na katikesis na paghurup-hurupan niya to, na mayong dayupot na devoto ni Maria na dai nagmimidbid sa iyang mabuuton asin mabinio na esposo ni San Jose. Sabi nga ni Arsobispo sa iyang humilia, kaipuhan niya to sa mga panahon ngunyan na very toxic ang sarong modelo na ning kalinigan, modelo na magbabago kan sa kan lawog kan sa tuyang kinaban. Kaya pasalamatan niya to ang mahal na Diyos sa pagtao sa to kay San Jose bilang mararanihan sunod sa satuyang mahal na ina sa titulo na Nuestra Señora de Katipunan asin Nuestra Señora de Angustia. Taptapan niya to ang kagurangnan. Ikaduwa, buot niya itong pasalamatan ang satong namumutan na Arsobispo sa iyang pagtugot na ibali sa satuyang pintakasi si San Jose bilang satong ikaduwang patron. Naging madali ang gabos, hulita ang satuyang Senior Arsobispo Haraningayo sa satuyang amang si San Jose. Siya po tunay na deboto man ni San Jose, kaya salamat po among role sa dakulang pribilehiyong ini. Buot ko man pong pasalamatan ang mga padi na yaon ngunyan, especially ang sekretaryo ni Arsobispo, si Father Jerome Pilayo. Salamat po, Father G. Asin siyempre, ang satong mga katubang na padi, digdi sa parokya, si Father Junabo, Father Tix, asin si Father Pepe Pimentel. Gabos po yan, mga deboto man ni San Jose. Ikatulo po, buot ko pong pasalamatan ang Cofradia di San Jose na pinamamayuhan ni Brother Choi Sabio. Alagad ngunyan ang nagko-coordinate is si Brother Cloyd Barrela. So taptapan niya ito sinda sa dakulang tabang. Siring man sa younger group, the Confraternity of Saint Joseph, the unmarried group. Yan po dyan si Brother Chef Fren Militante asin si Brother Ben Darnell Campo. Salamat sa indong pag-coordinate. Sa women group, ang coordinator po iyo si Sis Emerlita F. Eclanirarcan St. Joseph Association. Salamat po. So, sa mga masurunod na aldaw, gabos po sinda linalauman na magkakaigwan in regular na meeting kada pet sa 19 kan bulan, magtitiripon sa pagpamibi, asin sa mga makabuluhan na aktibidades. Kaya buot kong gamiton ang pagkakataon na ini na imbitaran ang mga kalalakihan na daipamiyembro kang anuman na organisasyon sa parokya na magbali sa Confraternity of Saint Joseph as in Cofradia de San Jose para sa indong dagos-dagos na formasyon sa pagtubod sa tabang asin ang pag-antabay ni San Jose bilang sa tuyang modelo. Salamat sa inyo, kaninyong amin. Palakpakan niya ito. Ikaapat, buot ko man pong espesyal na midbidon asin pasalamatan ang sa tuyang espesyal na bisita ang donor kan magayon na imahe ni San Jose,
Sinda po si Mr. Jose Ayala, asin ang sayang agom si Ate Ching na Shanseno. Please stand to be recognized. Sinda po mga amigo ko, regular na churchgoers sa Carmelite Monastery, kanya pa po ako sa Naga, kung saan po kaming mga padre regular na nagmimisa. Siya po ang buhay na Jose. Ang pangalan niya po Jose. Kanrinanihan ko po siya, kanhunyo pa, bago ako magdigdi, manungod sa plano ko, tulos po siyang nagsimbag sa sakong request. Kaya, Chu Piping, asin Ate Ching, salamat po. Urog din po sa indong pagdalaw, asin pakasumaro sa selebrasyon niya mo ngunyan. Salamat po. Bot ko pong pasalamatan ang gabos na nagpartisipar sa selebrasyon niya ito ngunyan, mga liturgical ministers, lectors, extraordinary ministers of Holy Communion, altar servers, collectors, and usherettes. Siring man, bot ko pong i-recognize ang upgraded group ang nagtao sa tuya kan musika ngunyan na aldaw. So they serve beyond expectation today. Ang Capella Musica Choir. Oh. Pero ang aldaw po sila nag-practice para sa aldaw na ini, and I'm happy of the results. Siguro, duro Domingo, arog na kainian sa tuyang musika with 100 attendance of their members. Espesyal na minimibid ko man po ang esperso kan mga decorators na nagpuka tananing magin magayon asin magin buhay ang lugar kan sa tong selebrasyon. Taptapan niya ito po ang mga nagdekorar kainin sa tuyang lugar. Ang Paris Media Ministry asin ang DWEB 99.9 sa pagdarakan live coverage kan sa tong selebrasyon ngunyan sa mas mahiwas na audience asin sa mga taga-pag-antabay. Salamat po kaninyong amin. Sa pagkakataon na ini, saro man sa pinapasalamatan, ang gabos na naging parte kan pagsanto rosaryo sa bilog na bulan na ini ni Oktubre, orog na ang PPC asin BPC, sa pagpasilitate kan burubangging pagsanto rosaryo, orog na ang mga sponsoring group sa satong parokya. Siring man buot kong pasalamatan ang mga organizers as in participants sa ongoing Marian exhibit sa 1578 Hall sa panginot ni Brother Don Passion as in pag-iriba. Sa gabos na nagpaabot ng suporta sa mga aktibidades kan sa tong parokya, salamat po sa indong tabang. Padagos po akong naglalaom kan sa indong suporta. Ang sunod na challenge po sa Satuya gabos, iyo ang pagpaayos kang ceiling. Nagtitingag po kamo, may mga labot na po iyan. Kaya iyan ang challenge sa next set of Parish Pastoral Council na sa tuyang pipilion sa lalong madaling panahon. So iyan po ang magiging trabaho ta sa mga masunod na mga aldaw. Lugod na magluya ang sa indong pagsuporta asin pagtabang sa pangangaipokan sa tong simbahan. Asin sa indo po gabos sa mga namumutan ng mga parokyano, orog na ang mga taga Santa Elena na nag-cancel kan 7 a.m. Mass, tangani sa nang makisumaro sa atong selebrasyon ngunyan. Salamat kaninyo ngamin. Tilog tadi. Iduko ang payo para sa pagbendisyon. Siringan, magpapangurus kita mientras na binibendisyonan mga tugang. Ang kagurangnan mapa sa indong, Asin sa imong Espiritu, bendisyonan man lugod kamo kan Dios na makakamhan. Anama, asin ang aki, asin ang Espiritu Santo. tapos na ang misa, lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva Señor San Jose! Viva! Viva la Virgen! Viva!